Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai kepaîkeu zie 21 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Guwahati ge CBI officerme tak tew lu ze ziemmena ramme je tabam pei gu lei ze kecharangkâng luttewme mina hangna je Guwahati policeme ne nîm de lei ze kacheu lei. Zaine Christian rasieme ne lungpui ting ze bambe bam North East State Mizoram ge du HIV raret ze ntua bibi ze la lei ze kacheu de lei. North East State Mizoram ge chuna HIV record bambe ze pelane 16,217, zaine record ge chai dibe HIV raret ne 5,021 chang de lei ze kacheu de lei. Aipau raret lam gene Mizoram State Councilme lam gene tettibe hemamai ge CM gu conference hall gene herua bam de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Kohima benai Dimapur ka gari mpuiki kedibe National Highway 29peu Sechü Zubza Taining ge hemei kedi meikeube lam gene nzenai dam mai ge Kohima District Disaster Management Authorityme ne taunang herua bam de lei ze kacheu de lei. Zai hemei bam ge ze Nagaland gu Women Resource Development gu Honourable Minister pui Salhoutuonuo Kruse du ngkiami gai lei ze kacheu lei. Zai Dimapur benai Kohima kak National Highway gari mpuiki kedibe 29peu ge hemei kedi meikeu ze gari mpuiki meinam ndibe tew nchi luai gai ze gari ten rui dai chi le ra hangge â chai kak peirei nang leu gu lei ze kacheu de lei, zai nang rua ma lei du kacheu de lei. Zaine chipau ning ge mei kedi meikeube ziegene bam ramme ze du ngua mbiak kam de lei ze du kacheu de lei. Mei meikeube gene kakleube pat ra hangge hingbe ziegene. Zai India mâ kedeirei ge hereitewbe ze lu gailak ze desie yi ze lung ze bam nei de lei. Chipau luigum ze India mâ â Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe ze du desie yibe tew ra hangge lu nei de lei, zai Russiame nai Ukraineme, Ukrainian kedei ge hereitewbe lam ge ze du ndaigum ze desie yibe pungwang chi la rameibe pampui peupat ze nga nei lei. Chipau luigum ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Ukrainian kedei tebeitew tat rabe ze du chuna Ukraine kedei ge Russiame nai Ukraineme hereitewbe ze ndaigum ze desie yibe pungwang chi dai le ramei kacheube pampui peupat ra bang gene lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge mâ chî mi lume World Health Organization, WHOme ne sa ze chuna kedeireibe bam sangne ge monkeypox raret ze puiting de lei ze kacheu de lei. Monkeypox raret ze la bibi zaine ra bibi ze la lei. Chipau ziegene publicme ramme je nting chi le ra hangge mizuchup face mask kai lau ze du kacheu de lei. Zai monkeypox raret lam gene Indiaram gu central government ne du neilimbe desau bam ramme ge mâ nting sang ze lamui, zaine Bangladesh benai Pakistan kedei gu Indiaram je namraitewbe bam border heramrai kakanruibe bam ge du mâ nting sang ze la lei ze kacheu lei. Zaine chuna kedeirei ge aipau monkeypox virus heraret kilangbe ze Democratic Republic of Congo gene lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze African nation 12 ge du aipau monkeypox virus heraret ze deitau la lei ze kacheu de lei. Zaine chuna tingkak ge tingruibe ze North East State ge runne mak ze Indiaram state bam kecham cham Southme du, Westme du, zaine Northme du rui desang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State ge Mizoram, Aizawl District ge nzenai tingsia ze tingrui nchi sang ze ruibe ziegene Aizawl District gu Deputy Commissioner ne school leisiki ramme leine ze nam ze kamto nde ra hangge kamkeu gaibe ze school leisiki ramme leine ze nam ze kamto de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge Israelme nai Palestinian Hamas sipaime kakge hereitewbe lam gene ceasefire herei sau ra hang nguampau tat ze bambe ting ge Israelme ne Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime bau gu hereimerua kecham chambe kai kanduibe bam ge air strike tew de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime kakge chuna ceasefire herei sau de ra hangge nguampau tat ze bambe ge patingkai yi ze mpau tat ze lamui lei acheu leuse du Hamas sipaime benai Israelme herei sau gai dezaine Lebanon ge Hezbollah sipaime bamme benai Israelme kakge herei chu dai ra hangge du num sia gai de lei. Zaine kat gene YouTube channel le rabe tak ge ze mina hangkat kane petak chî mak ze ndaigum le ra mei kacheube ze ranglia lau kacheube lam ge aipau channel a news channel chang dibe ziegene aige ranglia ra hangge chang lak kau de lei. Acheu leu su du a gu channel kat lamui lei, nang chuna screen video ge ngau ze bambe ze. Aipau channel nang subscribe tew lu lau dezaine chipau channel ge ndaigum ze YouTube channel le ra mei kacheube ze ranglia gu lei. Channel zi zene Awang Riame kai lamui lei. Zaine Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russia kedei Kursk region ge Ukrainian sipaime ne square kilometer 1250 zaine settlement 92 ge teitatew ze penui suisuitew ze la lei ze kacheu lei. Zai USA kedei ge President hangge kelâng kakedaibe presidential gu election bam ge nta rabe peu USA gu former President Donald Trump ne sa ze pechu USA gu President hangge kelâng kakedaibe ge teichu gai bei na kedeirei ge kelak yibe peu Elon Musk ze cabinet position zaine advisory gu role ge tei'nsap kai dai gu lei ze kacheu de lei White House ge. Zai nzikum hebaikeu hezi sena mai Israel kedei ge Hamas sipaime ne nggi gutbe mai ge Hamas sipaime ne nîm tat time Israelme mina hang serukme gu kechaipum ze Khan Younis gene ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai Israelme je Hamas sipaime ne Gaza kedei nîm tat time chuna ria chang ze Gaza kedei ge Israelme hostage chang ze 105me larei lei ze kacheu de lei, zai 34me chai chang de lei ze kacheu de lei. Mina 34me Israelme Hamas sipaime ne nîm tat time Gaza ge chai dibe lam ge pelam ze chi ra hang kemat la lei ze kacheu lei. Zaine wang rabe kepaîkeu zie 25 mai dezai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne episode 113 pelung samsalabe Akashvani ge Mann Ki Baat program ze bam dai gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Peren District gu Additional Deputy Commissioner Japet Wok ne sa ze chuna Peren Town ge heteine kangkibe pangka ze KBB ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Peren Town Council menai Veterinary Departmentme ne heru lu ze hetei ze hengim kap rabe anti-rabies vaccination drive ze bam ra hangge lat kai ze kepaîkeu zie 22 gene 24 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Peren ward kecham chambe ge chipau ziegene hetei kangkunme pampaume ramme leine ze aipau vaccine hetei ze kap ra hangge ngauraube tew mak ze kap kam ra hang rang gai ze la lei. Ziemmena ze ngki gai ze pei ze hetei mui zam gene herarit kecham chambe pei ndatpatme ra hangge. Zaine Assam Guwahati City Centre Mall ge bomb kai ra hangge kakedungbe peu ze Assam Police sipaime ne Jalukbari area Guwahati gene nîm ne lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati 6 Mile area ge mina hangkatpeu gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei garage gene. Zai pa chaibe ze pelam chi sing marei lei acheu leu stu chipau ning ge bamme localme ne num gaibe za pa tew ze kamneube mru drugs deibe ziegene drugs hengim kai nzu ni ze chai ra hangge num mai lei ze kacheu lei. Zai Rajya Sabha seat 12 kanrobe hangge by-election bam kakedaibe ge BJPme ne nta ra hangge kelang gaibe ze Assam gene Mithun Ranjan Das, zaine pakenabe Assam gene Rameswar Teli, zaine Bihar gene Manan Kumar Mishra, Haryana gene Kiran Chaudhary, Madhya Pradesh gene George Kurian, Maharashtra gene Dhairyashil Patil, Odisha gene Mamata Mohanta, Rajasthan gene Sardar Ravneet Singh Bittu, zaine Tripura gene Rajib Bhattacharjee ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Rajya Sabha seat 12 kanrobe hangge by-election bam rabe ze hechitkeu hezie 3 mai ge bam gu lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.